masango, vulana masango, vulana masango, vulana masango. Sizothatha umasipala, sawakhipha masela zokhala samuzodla. Sizothatha umasipala thina, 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 sawakhipha masela zokhala samuzodla. Sizothatha umasipala, sawakhipha masela President womkhonto wesizwe bawo uNcamalala negqiza lonke ohamba nalo ikumkani ithi khulula ibhatyi abathembuke ngokwendalo kuthiwa xa kuthethwa ngathi abantu xa bebanintsi kuthiwa banintsi ngokwentwala kubathembu. Loo nto ke xa siphungula intwala neencukudu siye sithathe igusha sizifake endlini ukwenzela into yoba zimke nazo. Ndikwamkela ke apha kweli lizwe likaDalimvula apho abantu balo basela amanzi nenkomo, apho abantwana balo bangamaxhoba eziyobisi, apho abantwana bakhona bezimbacu kwilizwe lakowabo, apho balalwa ngebona kudliwa imana, kuba ababelwe ukuqinisekisa okokuba abantwana beli lizwe bayaphangela. Lo msebenzi bawuthengisa ngocansi, beyenzile loo nto babavathisa izikipa ezimthubi, benza into esake sayibona kuthi xa kulanjwe emzini kuthathwa imbiza kubiliswa amanzi eziko ukwenzela into yoba bahlale benethemba longathi ngade kuphakwe. Banxibe ke ezo zikipa zimthubi ngethemba loba bonyule abantu abazayithathela ingqalelo imeko yokuhlala kwabo. Amaxhegwazana namaxhego alapha aguqulwa ngabantwana ngenxa yendlala befuna imali. Asilaphanga ke mongameli ukuza kuchitha isithukuthezi, silapha kuba sicula ingoma eculwa ngamaWC ethi sicanda udada lwentlalo enzima, sikhangela ithemba. Ililiswa ke namhlanje nangomso ukuza kuthi cakatha apha, kanti endaweni yokuthuthuzela utyalitye ithemba ebantwini kanti uzisinyembezi nangakumbi. Yamkeleka ke usazi into yoba unoxanduva lokuguqula ubomi babantwana beli lizwe. Ndibulela uNkosikazi kaMathanzima osisithethiso sapho kubukumkani bakwaMathanzima. Siwongekile ngokuthi sihanjelwe ngumongameli uTata uZuma. Njengosapho lakwaMathanzima nesizwe sabathembu sikhangela umuntu emasithembele kuye
Now ekuthembeleni kwethu kuye kukho izinto esimphathise zona ngelithi ukuba kungenzeka abe uselawulweni akwaba ebengathatheli ingqalelo ukuthi sizinkosi zabantu abahluphekayo nabantu abaphethwe kakubi ziziyobisi, abantu abalawulwa yindlala, ulwaphulo-mthetho. Ngezo zizathu ke sinethemba lokokuba xa siza kuthi samkela umntu onjengobawo uZuma, sinethemba lomntu esithi ngumntu onako sikhupha kule ngxaki ilizwe lizibona likulo. Laa nto sasisithi uMabuyane uyaxoka xa sithi MK sozibekwe Eastern Cape, nanku umzekelo wayo. Ngoku Mongameli asithethi sikude, sithetha singaphakathi kwi-region yakhe. Apho siyakhona siyeNgcobo, apha hlala khona, ngoba kufuneka ayibone kakuhle ukuba i-4 kaNovemba ingamzalela i-5 embi. Xa ndisehla ke Mongameli ndiqhubekeka ndisithi la maqabana ngamavolontiya alapha, umsebenzi ungaphandle awukho ngaphakathi apha ententeni, kodwa besizobonakalisa amandla omkhosi esinawo. Lo mkhosi Mongameli ngulusebenzela isidima sabantu abamnyama ngokweenkqubo zomkhonto wesizwe. Uzawubuya ke Mongameli ngokwesicelo esizawusenza sigqithele kwezinye ii-regions ukwenzela ubona umsebenzi wakho e-Eastern Cape owuphathise thina ukuba ungakanani. Sifuna ukuqiniseka Mongameli ukuba lo msebenzi ulungisilela i-2/3 majority ngo-2029. Gwaza Mkhonto, gwaza! Jikijela Mkhonto, jikijela! Enkosi. Ndithi mandibulise kuwe mhlonipheki wamajelo sasazo. Mna ndinguSithembele David Platter, ilungu lomkhonto wesizwe kule ngingqi yalapha eVuyisile Mini, endiqinisekileyo ngondilam kuba sizamthatha lo masipala ngenxa yokuba abantu ifuthe abanalo ukuvotela umkhonto wesizwe. Kwakuthe ke soze ingene kule province i-MK, kodwa ngoku ayingenanga idzulile, wonke umntu uyancancazela, and eyona nto sifuna ukuyenza kuthatha umasipala waseVuyisile Mini for the first time in history abe kwi-MKP.